Haut comme l'oiseau tonnerre, avouez-le. L'oiseau tonnerre impressionne déjà rien que par son nom. Créature des légendes amérindiennes, elle s'apparente à un aigle dont les ailes déployées auraient une envergure de 6 mètres de long. Elle est considérée par beaucoup comme l'oiseau créateur des orages par le battement de ses ailes et des éclairs provoqués en ouvrant et en fermant les yeux. Ce type de manifestation a par ailleurs un impact particulier sur certaines tribus, comme les Navajos qui se préparent aussitôt au combat lorsqu'ils en sont témoins. En plus du tonnerre, cette créature légendaire serait également à l'origine du phénomène du jour et de la nuit, contrôlant ainsi les forces de la nature. Elle peut également décider d'apporter la pluie ou bien au contraire de l'arrêter si elle souhaite montrer à une tribu qu'elle n'est pas satisfaite et que leurs récoltes vont en pâtir.